atangomva kulira kwa geti kuti go kunali liwiro la mtondodoka kabisala mwechinyumba chosatha kuti asamuwerenge bwinobwino kuti amaombatu katundu osaziwa zona kuti la 40 lamukwanira akatheratu mchitoposi cha polisi. Enanso akumati ititinso imene tayifotokozeni bwinobwino monti nkhani zake zikuyenda bwanji. Ndithu akuluakulu tikaona chithunzi chimene chikusewera pasikini pathopo adula amenewo zina lawo ndi Chelsea mbona zaka zawo zakubadwa ndi 19 pamene tiyankhula pano ndoti akutuluka totsokota muchitoposi cha polisi kuzomba after ndikuti atamubwandira pomwe amakaba kumeneko. Anyways makosanati yali bwinobwino nkhani ndi chonga choti tithe kuyitsata bwinobwino. Mkulu ameneyo monga metafotokoza yake kuti Chelsea mbona amakhala tomo mzinda wa Zomba kudera limene limaziwika zona kuti matawale ambiri. Matawale tikudziwa bwino kufupi ndi ku G-string kapenanso kufupi ndi base ya asilikali tikamapita msewu kwa Jale uko kapena kuti kwa Mayaka. Ndeno kudera limene la matawale kulito khomo lina lake kumeneko limene kunapeza zoti dolo amene anapita kukabatu katundu ameneyo. Ndeno potenga ndi oyankhulira polisi kumene kuzomba amene ndi Andrew Mwali akunena zona kuti mkulu amene Chelsea weekend yapitayi anawenderera khomo limenelo kuona zona kuti wina aliyense palibe aliyense wachokapo kuli kwaiti ndithudi oti atha kupanga china chonse modekha bwinobwino opandatu kuonedwa ndi mmene nkhani zake zimayendera kumeneko. Nde zikuona kuti adolo amenewa a Chelsea khomo limene lili amaliwerenga bwinobwino maka zochitika zake kuti kaeno ake amapeza kuti achoka chani kaso ndi kuti anthu ogwira ntchito kumeneko amapeza kuti achokapo pa khomo kulibe wina aliyense. Ndi nthawi imeneyo ndi imene amayiwerenga bwinobwino kuti ikazafika nthawi imeneyo ndi pamene azapita kukathyola nkobatu katundu kumeneko masamu ake amayenda motewa. Nde weekend imeneyi ene apa khomo anapezeka zona kuti anachoka kupita mtunda wa planta yawo kukathamangisa zawo kumeneko ziwiri zitatu. Nde mmene amachoka pa khomo anasiyapo munthu amene amathandizira kugwira ntchito za pa khomo wantchito pamene. Nde amakhala kulimba mtima kuti ngati pali wantchito ndi kuti china chonse chitisekiwa bwinobwino palibenso china chonse chachipongwe chimene angalandire kumeneko. Komano osaziwa zona kuti achinyamata ameneyi amawerenga ino akewo kuti ukazapezeka mpata azapanga zoti awerukiretu kumeneko. Nde weekend imeneyi kunapezeka zona kuti wantchito wa pa khomoyo atagwiragwira ziwiri zitatu anaganiza zopita kukatamanda chauta. Ndeno a Chelsea anangona ngati ujano ndi umenewo woti pomwe wina aliyense wasuntha pa khomowo iwotu apeza mpata panepo atha kuchita china chonse chimene angathe kuchita osaziwa zona kuti siku la 40 ndi lomwelo ambwandiridwa. Ndi akuti analowa kumpanda kumeneko atafika kumenekotu basi ndikugwisa ntchito ukaswiri wawo ndikuthyola chiseko kumeneko. After kuthyola chiseko ndatalowa nyumba kupeza plasma imene angoyisenzalo ulendo nayo kenako kuzaona zona kuti sikukwanira plasma aonjezerenso katundu wina ndi pamene amazasenzanso sapato chani. Ndi tikaona chithunzi chimene chikuswera pasikini pathopo katundu wina tunda amene amene mkulu ameneyo anasenza ndithudi kuti no akathamange mmudzi kandi kuti azikamenya biwida kandi zina zotewa ndimene ndithu nkhani zake zimayendera pamenepa. Nawo chimene chinachitika ndichonera kuti after ndoti wantchito uja watembenuka ku chechi andibwerere ku nyumba walowatu bwinobwino afike pa khomo apeza zoti chiseko ndi chothyoledwa kumeneko athamangire ku sirumu apeza zoti plasma palibe komanso kuyang'ana katundu wina ndi wina ndi kuti sakuoneka pamene anasiyidwa ayina sapato amene wachani. Mtima unagunda kwambiri polingalira kuti azafotokoza chani bwana wake amakapa nkhani yakusowa kwa katundu ameneyo theka ndithu kumukhulupirira kuzavuta oti ndithu anafinya kolona kuti no chauta muchite chifundo ndi cholinga choti munthu amene apanga zimenezo zinamtole ameneyo aziwike ndithudi. Ndiye atatuluka panja kuyamba kuyang'anayang'ana kuti kodi katundu ameneyo munthu amene athakhala kuti waloya naye kuti. Ndiye akunena zona kuti kumene koko kuli chinyumba china chake choti nchosatha chomangidwa. Ndiye zikuona kuti pamene amamaliza kuomba katundu amene a Chelsea pamenenso wantchito pa khomo amene amazatulukira pa khomo ndiye anathawa nkukathawirano kamnyata mu chinyumba chimenecho kubisala kumeneko kuti mwina asaonedwe ndimene ndithu nkhani zake zimayendera kumeneko. Ndiye wantchito atakafika kazungulira kumeneko ndi pamene amazaona dulo amiyata pakuona pena pake katundu amene anaumbayo ali chapambali potero ndimene ndithu nkhani zake zinayendera pameneko. Ndiye wantchito uja anapeza kuti wakuwa kuita nato gulu kumeneko kuti lizamuthandize kugwira sizinamtole ameneyi. Ndiye madziwa kale imene nkhani zimakhalira makwala mukangokuwa kuti wakuba anthu tumakhala chimpwirikiti kuthamangira kumeneko kuti amugwireno ndi cholinga choti ampase ndithu mafisti ndi zina zote kuchoka panepo apite nayo ku polisi kuti no nkhani kakhale kupitirira kumeneko ndimene ndithu nkhani zake zimayendera. Ndiye pamenepa ndithu ndiye pamenepo community inathamangira kumeneko kukathandiza ato kumugwandira a Chelsea. Ndiye zikuona kuti gemu yake inali ya friendly sanamuchite kwambiri panepo pili monga asomete kuonera amene akuonekera akuoneka ndithu kuti inali ya friendly nkhani yake.
pano anangomusenza kamusiya manja mwa polisi kumeneko ndi polembesa statement kumeneko after ndi utani wake kuwayimbira foni kuwafotokozera bwinobwino amene zakhalira kuti no katundu amene akumuwerengera kuti ndi ndalama zingati pamene ino ake amafotokoza akunazo kuti katundu amene akamuwerengera ndalama yake yonse kwanato 1.7 miliyoni malayi kwacha ndi value ndithu ya katundu amene ena nkumadabwa kuti plazimayo komanso sapato zimenezo zingafike ndalama imeneyo ndithu makosana tikudziwa bwino katundu amene anadulira pano pa kapitalo store zomwe zikumalawi ngati achina game ndi zina kuona zono kuti mitengo ya katundu ngati ameneyo ndodula kwambiri chifukwa ndithu kapatiza ndi zinazo zimwafika ku ndalama ngati imeneyo ndimene nkhani zake zikuyendera ndi of course apolisi akunazona akamaliza kuthana naye mkulu ameneyo makapomulemba ma statement ndi zina zotero akhala akupita naye kubwalo milandu kuti akankhe mlandu wakuba zomwe noti katenga ndi malamulo a dziko potenga ndi section 271 imakamba nkhani yonena kuti potenga katundu wa mwini wake popanda chilolezo kapena mokuba munthuwe umakhala zona kuti wapalamula mulandu wachonse bona pamene pandi kuti apalamula mulandu ndithudi omwe akuyenera kupita pa khoti umene akauvomere mulandu umenewo kapena kuukana andino pa khoti wakapeza olakwa pamenepo ndeti madziwa bwino umene zimendera nkhani zake paja section 278 imafotokoza bwinobwino nkhani yokhuza ndi zilango makamaka pa nkhani ngati zimenezi zakuba ndimene ndithu nkhani zake zimakhala zikuyendera ayi ndithu nkhani zake ndimene zikuyendera pane zosakhala bwino makaso potengera ndi msinkhu wa mnyamata amene zaka 19 soti ndi munthu wamkulu kwenikweni of course tikatenga ndi constitution kuti munthu wamkulu zaka zake zimambira 18 mapita msogolo komabe zaka 19 soti ndi wamkulu kwenikweni makamaka ndi zimene wachita pamenepa ife kuba ndi kuti zinthu zabwino nthawi ngati imeneyi ndi nthawi ino imene imafunikira zona kuti wachinyamata azikhala kuthamangathamanga nkhani yokhuza ndi sogolo lake kuti likhale likuyenda motani kaya kumathamanga ndi sukulu kaya kumathamanga mabizinesi chani ndimene ndithu zimakhala zikufunikira kuti zichitika so kumapeza kuti sa zimene akuba zikuthandiza zoti kubako soti wayamba lero ya amene ndithu namba pakanthawi pa munthu usungangolimba mtima kuti sanabepo kupita nyumba inake ukathyola kumeneko nkutenga katundu ameneyo izi ndithu ndi zosatheka so nkutheka kumene amachokera family yomwe amachokera mwina akhalidwe ngati imene namalidziwa bwinobwino kuti mwana wawo ndakuti ndisizinantole paja nthawi zambiri kumaso anthu amatha kumayambira pa khompawo kumasowesa katundu pamenepo chani zikafika nopoti chakhazikika chikhalidwe ngati chimenecho chakubacho ndi mujano amalokera kumapanga ngati imene zochitikira pamene papa kolo nthawi zina zimatha kutheka zona kuti makolo ake ndi abwinobwino kandi oti achibale yake amene amulera amatha kukhala ndithu anthu abwinobwino achikhalidwe chabwino chani oti kumeneko kulibenso mbiri ya munthu woti ndi wakuba chani mano chifukwa cha makampani kapena kuti anthu amene amakhala kucheza nawo ndi amene ena ake amatha kukhala chikhalidwe chosakhala bwino amene chimapangisa zona kuti munthu amene akatengera chikhalidwe ngati chimenecho kuyambatu kumachita mchitidwe ngati umenewo osakhala bwino mchitidwe osaweruzika ngati umenewo so achinyamata ndikwabwino ndithu kupeza zochita zina zimene zingathe kumanga sogolatu kuti sogolatu likhale lologosoka bwinobwino ntchito zamanja tikapuze ntchito zamanja bwinobwino ayi kumunda kumene kodimva uko makatipula kumene kochani aweza kuti munthu kupanga zimenezozo masizoni awiri kumupeza kuti munthu ndithu wasintha zochitika ulipena pake ndithudi munthu kumakulozerana mu society kuti ati amene ndi mulimi akuchita bwino kwambiri osati saizi ngati imene zikapeza zoti wakale muchitoposi ndi akakupasa zaka kumeneko ndi zichano maweza kuti sogolo lonse limakhala zoti lafuwira pamenepo ukabweratu ku ndende nthawi zambiri zinthu zina zimatha kukhala kuti zafuwira of course nthawi zina kumeneko amatha kuwathandizira makamaka achinyamata ngati amene akuwaongola bwinobwino papasaso mwina zochita kuphunzira ntchito kumeneko zimatha kutheka ndithu munthu ena akaongoka ndi apenanso ndi bwino kuti apite kumenekoko kundendeko akaphunzire moyo umene umakhalira mwina akuzakhala responsible citizen pamene azatuluke kumeneko ayi mmene munkhani zake nimene zikuyendera makosana tiyamikire community ya kumeneko matawale kuti no tinatengere malamulo m'manja fata anthu ena akamapitisa ku polisi amakhala zona kuti amupweteka osati masewera zomwenso zimakhala zosemphana ndi malamulo potengeranso ndi section 19 ija imene afotokoza zona kuti munthu wina aliyense sakuyenera kukumana ndi treatment yosakhala bwino ina tocha ya mtundu wina uliwonse so tiyamikire ndithu pa zimene zachitikazo nkutheka makosanamo ndi maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tifotokoza zona kuti zomba apolisi atapa sizinamtole yemwe anathyola nyumba komanso nkuba plasma kumeneko ndi katundu wina ngati maganizo amene tili nawo titha kufotokoza comment section kumene tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu taiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News itenjekani nkhani zambiri zikumachitika ndero zitakufikirani mosavuta.